Eri aphrangsi la ilitum bidi ahoi atum ha li deng klong pen. Natural lo, ilitum la kachupha ateng pen, ilitum apor ateng pen la kepari thek apot. Lalo ilitum ladak pini ladak Molongkom Aji KSA branch ahin pen patir pipon free coaching. Class 10 pen class 12 an ilitum free coaching mate akejoi pen ilitum na biponlo. Adim ladak Sikarighat Jilsong High School pusi pulo, aphrang ke ME School pusi pulo, high school ada dolong pusi high school ada dolong, lasi ladak si ilitum biponlo, lapen apor te 3 pensi ilitum pacheng, 3 to 5 an ilitum pachengponlo, lasi kethan ponji na ke non pen kecheng up to December tak ilitum na ansi pacheng. Pede popo la, laso coaching pijut loge loge ilitum test ta en ponji, lata sir aphan ilitum chingkilo, lahai puthot pen an sir ta aji chaklo, alo to than, na kethan ponji abang ke continuously, lake everyday si than ponpo, class 10 pen class 12. Kosonsi non ilitum Karbi mate ladak Molongkom Aji do areng kama si ilitum felicitation dengbom. Laso along ilitum kethekdun long mate kethekdun long ateng mate third division, third division si pen an student atum ke theklong. Laso jodi ilitum matha ponsi la free coaching. Mate adho do ke ahem an chonam chot ba tuition cho-en un-e, book chonam un-e, model chonam un-e lapu pen an atum do jodi si ilitum ladak team Molongkom Aji KSA pen itum chingvai ponsi free coaching bipon na pu itum chingvai ra pon si chipili becheng ponlo. Ko-an nangdeng aphan ha, nanglitum kebi pon? Class 10 pen class 12. Tangte ingdeng class 12 atum abang ke nanglitum kopi pi stream dong pathan pon? Ilitum la ingdeng 12 apa ke ingdeng kre. English chot si ilitum non abang ke ilitum bipon. Bang ko-an aphai lo candidate nanglitum non? Bang ko-an aphai non abang ke ilitum a-list la kere pon 30 student met ilitum openly si ilitum kipi, sitame ilitum secret puta pipe, ilitum Facebook ta ilitum chipost. Sitame ilitum lapen a-school sitame ilitum humri lapen status ilitum chipu group lo ta kisen bo office sitame Karbi Osobar ba Karbi student atum abang la form la ke-en do abang ke pakri ve si ilitum chitheklong. Tangte laso coaching nangkedun pen la lo charli osomar atum ko-an ale longji pu nangli mathadam? Neli kapathadam ateng pulote pera an ale longji ma pusi neli kapathadam pi pulo pulote non pera an student pera an ahavar pen Phalkong bi pedalo, Kasubari pedalo, pera an ahavar ahavar akehelo pen ta Longlid Manja peda dak free coaching la ke-en atum do pulote latum pera an atum ke book kave, book kachedam, pera an atum laso arjulong si ladak free coaching ajosi charli dolo pulo tangte pera an alang kethekthe ahormu ata kethek doji bom pusi ilitum kapathadam pusi laso apot free coaching alo charli dolo pulo tangte latum kethek dolo pulo tangte latum asap o kethekthe alar ako thek thuchotji ma pusi ilitum pathadam jodi si ladak free coaching abang kipi pulo pen ale doji pusi ilitum kapatha lasi kipi pon ilo. Labangso coaching kebi pon along nangli komat aphansi kachoro ponji? Non abang ke ilitum kachingki vek puta ave, sitame office ave ladak Rangphel EM abang nelitum aphan aphrang peta bidi rathan free coaching bi pon tu pusi nelitum aphan, lapen ilitum lapen Central Committee, District Committee latum ke Central Committee ba District Committee ta ilitum aphan bidi rapilo. Lapen ladak Bokolia along Municipal Board Sir Hemsing Teron sitame ilitum aphan piri heta chingkilolo, hala ta bipiklo, lapen hala ri sitame asap sobe sitame ra cherapdunpo pusi ilitum aphan lamchak chepilo. Pusi halatum aphansi choro kangtui lapen ilitum lata team KSA Molongkom Aji atum aphan neli kachoro kangtui pera an atum abang ke ilitum aphan neli along la ajat dunkluk ajore si ilitum piri laso asai sitame ilitum dengpon longlo. Lari, nelitum KSA pen kachoro kangtui abang ke lari, nelitum thanbang atum aphan sign, Salmon Terang lapen Rustom Teron lapen jora Dhoriram Ingti Mathematics lo, Rustom Teron abang English lo, lapen Salmon Terang abang ke science lo. Non irut so Salmon Teron pu do alari abang ke B.Ed College along kopire akam dokok amatsi pini bai vangvedet. Pusi ara vangve pulote ilitum kaprek a-teacher si rirerang, sitame alang ta vangpo pusi lake cha jodi si ilitum la Rustom Teron sir aphan sitame alangliphansi ilitum iruver aphansi lo abang ke piri chodang. Jongsi alang Salmon sir jongsi pira pen ilitum birta enthupo, ala vangve pulo tangte ilitum kaprek aphansi ripo. Alangtum aphan la an about la 2 months la that pu pu lamchak kachipi alo, ponsi alangtum aphan neli Reng Aklong team KSA ilitum along Komji branch alangtum aphan Reng Aklong pen neli ahin pen choro parlo.